10 tema – vakar, šiandien, rytoj. Вчера, сегодня, завтра. Išmokite naujus žodžius. Замок – pilis. Город – miestas. Старый город – senamiestis. Столица – sostinė. Площадь – aikštė. Отдых – poilsis. Красная площадь – raudonoji aikštė. Я получил – aš gavau. Погулять – pasivaikščioti. Пригласил – pakviečiau. Понедельник – pirmadienį. Вчера – vakar. Сегодня – šiandien. Завтра – rytoj. Теперь – dabar. Неделя – savaitė. День – diena. Я иду – aš einu.